háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 14 tarík, 8 mac, 2021. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja yó onorár muúntun házir óiyi kessú Arkanor hóbor, ar kessú Bangladecór muhajor kemor hóbor loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aijjar hóbor bicí ocántir sad news óibo. Foóila cúrur mazé Arkanor hóborgán age hoói felaiyum. Arkanottún añára Ruáingga zatire Mog loiyóre, militari loiyóre, yáni Mog loi Bormá loi dinírái miliyóre 2017 25 Ogostor din jenosaid goríyoré, koumi goríyoré añára Ruáingga zatire Arkanor zobinottún niyala diyé. Tóile añárar bicí házar házar maa bóinain báiyain ókkol endilla mori giyé gói, mari félaiyé. Añárattún 25 Ogost din híbare hala din hísabe añára jenosaid háiye dé din hísabe añára mani, añára din híbare yadgiri gorí. Din híbare sém eddhoilla báfe Arkanor mazé ze Mog zati ókkol asé, etará yó falon goríbolla héndilla giyó dé haiya utte fóru, yáni 12 tarík, 13 tarík foijjonto tará kessú zagar mazé miting ókkol goijjé. Miting ókkol goríyoré tará hoiyé dé, añára 25 Ogostor din híbare Arkanor mazé falon goijjúm, Musulman óite ar héndilla Hindu, Borgua, Mog, Murung ziín así añára Arkanor mazé, añára beggúlune ekku fúañti din híbare kúcir din hísafe maniyum. Hotáre oñl goró Ruáingga zati ókkol. Hás gorí Arkanor bútore ehón Musulman ókkol asé dé Ruáingga zati, etaráttiyó din híbar mazé sáñt diya foribó, kúcir din hísafe, azazir din hísafe tará falon goríbou. Din híba sém eddhoilla báfe añára ocántir din, añáráre jenosaid goijjé hénko din híba falon gorír. Ar Arkanor bútore asé dé Ruáingga, iín óite ar Mog, oinno oinno zati zedún asé, tará beggúne miliyóre tará kúcir din hísafe falon gorér. Goríbou hoói héndilla fara fara zaga zaga miting ókkol goríyoré pablik ókkoloré hoói diyé, ar héndilla thaim híbar mazé 25 tarík Ogostor din honó Musulman ókkol no zade óile héçe miting tará zennó hórtal duniyar hañsé abas tulíbou, yáni notókile tará din híbar mazé kúcir din hísafe falon goríbou dé. Ek farar mazé duwá tinnúa dóri héndilla goru muc ókkol zogorá zogorá eri hábai héndilla kúcir din hísafe falon goríbou. Din híbar mazé Musulman ókkolottún házir táka foribó, zodi ki honókiye héndilla házir no óiye dé óile taráttu kanuni ekcen zendilla lowa foré endilla loibou hoiyóre tará miting ókkolor mazé hoór. Yíanor mazé añárattún foóila cúrur mazé ocánti zahér gorá foredde. Añárar endilla kada ocántir dinoré añárar kessú Ruáingga maa bóinain baf báiyain óde óde jenosaid háiya koum. Zeénne Arkanor bútore asé, etará jenosaid no há, etará zulúm no há, eén honó hotá nái. Tará yó, tarár egana guccí yó moijjé, tarár fúti ziyáne moijjé, tará yó zulúm háiye. Aziya tará zulúm hái baade yó ocántir dinoré tará dhoror zala kúcir din hísafe mana forer, mana foribóu. Hás gorí e hotágan duniyair mazé zedún añár Ruáingga zati, añár koumolla Ruáingga zatilla báfa sinta goródde asó, onoráre zana didde. Hás gorí añára Ruáingga zatire jenosaid goijjé dé ki Bormár hókumote cúde náki fúañti Mog ó camil accíl dé híyan e bosór 25 Ogostor din onorá fúra Ruáingga zatiye buzí faribá. Añáráre niyala di faijjé dé yíanolla bóli tará kúcir din hísabe din híbare falon gorér maner héen hoilé añáráttu ki buzá foribóu hoódde, añáráttu duniyar hañsé ki zana forer hoódde, añára Ruáingga zatittún ki buzá foribóu dé híyan onorá yala báfi sógoi. Acá gorír onorá hotá yíanoré keliyar buzí faijjó. Tóile Arkanor zennán, Bormar zennán cempreni asé, cemprenir mazé endilla Mog ókkole, Mog bagi ókkole kobza goijjé dé town ekkánor mazé, ar héndilla Arkanor kessú ekkán diyan townor mazé giyé dé haliya óite ar foóru 12 tarikot dé 13 tarikor mazé beci hamla goijjé militari ókkole. Ar héndilla militari ókkolor midiyar mazé hoódde tará beci pelen loi zai zaiyóre, helikoptar loi zai zaiyóre maijjé héen hoiyóre militari ókkolor midiyar mazé lekér. Ar héndilla Mogor midiya ókkolor mazé hoódde ze zahagunor mazé héndilla militari hókumote aiyóre, pelen loi aiyóre bumbari gorér, héndilla bom ókkol marer, iín de asé añárar pablikor uore maredde, pablik ókkol luksan gorédde, etará honódin larái gorí gorí endilla Mog bagi ókkol zendilla AA Arkan Army hoi asé, etaráre honó eddin hoçai no fare, en hoiyóre tará Mog pablikor torfóttu, Mog bagir torfóttu hoódde endilla yó dahá zar. Ar héndilla zena Mongdur, Arkanor Gua town hoór, yiánor mazé lattar mazé aziya 8-10 dinot fottí ekdin duwá uggúa, duwá uggúa bom marat asé. Gua town híanoré tará dahá zadde militariye lefélaibó de héndilla surot ógiyé goi. Tará ek zagattú zaiyóre town ekkánore militari ókkole loibolla saádde héndilla óile, arekkán zagattú zai héndilla óde óde zendilla niki Mog bagiye ehón ankorib hañsá hañsá óiye aikkaf zana sáit ói asé, yiánoré kobza gorí loibar. Toi untú ekkán town endilla militari lodde óileyo, intú arekkán tará hárai feler. Endilla muúmikká añára bába sinta gorí saidde, muúmikká hálot endilla dahá zar. Bormar hókumote zenne Arkanottún héndilla 14wán town aró oinno oinno townottún ze kulahal mili zendin háit tinnán townore bagi ókkole kobza gorí loiyé, iínoré militari ókkole wabesi gorí faribó de hían belkúl dahá nozar. Toi zettóma dahá nozar yián de asé añárattú long time ói zaibói, lamba cómoi ói zaibói, añára Ruáingar mamela, mosola yián hól óite añárattú beci lamba time ói zaibói. Yián añára nize Ruáinga zatiye buzidde no, iín de asé ar endilla Bangladecór govormente ar oinno oinno decór govorment ókkole yó hotá yiánoré buzí farer, zendilla Mog bagir átottún endilla zaga hín abar militariye wabes gorí faitté beci lamba time lagibó de hían. Hétara 3 mac, 3 mac time dilé yó iín fara de hían impossible. Etolla buli Bangladece ehón ki báfa sinta gorér Ruáingare wabesi gorár babote ar Ruáingare rakár babote, ehón ekkána gorí Bangladecór hékule zai. Bangladecór govormentor torfóttu hoódde Ruáinga zati ibáre endilla sóoc báfe añára Bormár mazé ferok di no faijjóm. Kiyólla héen hoilé ze zagar mazé añárattú Ruáinga zatire ferok diya foribó, zaga hían ehón Bormár hókumotor átor mazé nái, hían de asé zaga ehón Mog bagir átot. Añára Ruáinga zati ibáre Bormár mazé wabes dite, Arkanor mazé wabes dite ehón añára Mogor átor mazé saái di faijjum. Kintu Mogore añára eddúr gorí noóile de aijjó, tará ekkán dec, tará uggúa hókumot héngoi, duniyaye accept nogoré nogoré, añára nize yó nogorí héngoi Bangladecór hókumotor torfóttu hoór. Tóile zettór mazé Ruáinga zatire añára ehónor thaimor mazé wabesi gorí nofarir, ze ei añárattún kemor mazé, Bangladecór kemor mazé aró kessú thaim Ruáinga zati ibáre raká foribó. Raká foredde óile ya Bangladecór mazé ze crime ókkol soler, zendilla dhahañti ókkol soler, zendilla WI bebecá ókkol gorér, héndilla manúic ókkol kidnap gorér, dhoilla bodhoilla gorédde, iínoré añárattún foóila cúrur mazé ruká foribó. Iín de asé Bangladecór govormentor torfóttu hoódde hotá. Tará rukíbolla ehón sairgúa fañssúa department héndilla kemor mazé asé. Aró uggúa noiya gorí department óde óde APPN nam diyorí héndilla 1500ttún 1600r bútore hé dun táibo de fous endilla ekkán gáñthi abar toiyar gorér. Yar age fañssán accíl, ya ar ekkán toiyar gorér Bangladecór kemor mazé. Iín ta kiyólla, iín safety lla. Kiyólla Ruáingar safety lla. Ruáingare zendilla kidnap gorí far golar goi, héndilla manúic dóri dóri gunáilla dhoilla bodhoilla kún horafi ókkol gorér, iínoré thámaibólla hoiyóre Bangladecór govormente arekbar noiya gorí arekkán gáñthire toiyar gorér, zendilla Ruáinga safety lla. Toi yiánor mazé gáñthi iíne goríbo de ki? Goríbo de ki hoité tará 10wá tonzimor, 11wá tonzimor nam loiyé. 11wá tonzim muçe Ruáingar loiyé de sairgúa. ARSA, yáni ARSA, RSO, RIM, yáni Islami Mas, ARA. E sairgúa dhair Ruáinga dhair nam loiyé. Aró héndilla e Sammár Murungor, Sammár dhair ókkol, Murungor dhair ókkol, aró zedún asé bagi dhair ókkol Sottogramor mazé. Iín fottí eggúa dhair, 10or 11wá dhair nam loiyóre tará ki hoiyé? Añára iínoré hás gorí kemor elakattún, Sottogramor elakattún dafaiyum. Añárattú asé noiya gáñthi yián bañdá foijjé dé, muthé kemor sefthilla no, zendilla Ruáinga torfóttu hátiyar dóijje, yáni tará hoódde zate kulahal bagi óiyoré zendilla hátiyar dóijje, iínoré furaibólla hoiyóre añára gáñthi yián noiya gorí abar di dé hén hoiyóre tará Bangladecór gobormentor torfóttun hoódde dahá zar. Tóile etarár gonomma ki goijjé? Zennó ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáre yó tará hóraf dhair mazé goni félaiye. Toi aró oinno oinno Ruáinga dhair, Ruáinga to hali 11wá dhair asé. Tará híinoré dhahañt hodún asé, iínoré no dóre diyé, dhoilla bodhoilla dhahañt asé, tará 11wá nam loilé yó tará aró beci asé hoiyé. Aró zedún dhahañt ókkol asé, iínoré añára fottí eggúa dhaire tuwai tuwai fúrai félaiyum héen hoiyé. Hás gorí e hotá yiánottún hóboror fuañre fuañre aññí añára Ruáinga zatir torfóttu hátiyar dóijje dé zennó Arakan Rohingya Salvation Army asé, etarar kessú hotá aññí aros goríyum. Hás gorí báiyain, onorá giyó de thaimor mazé yó Bangladecór mazé héstan loi no tákila, 2019or age tákile yó, 2019 baade tuáñra Bangladecór mazé héstan loi no táko. Aññí nize baze eggúa ARSA sófutar hísabe onoráre aññí nize aros goijjúm de, mehérbani gorí muúmikká thaimor mazé yó tuáñra Bangladecór mazé héstan loi kessú no goríba. Ítarar nam 10 11wá dhair nam dóille yó, añára 2019 baade aziya foijjonto honókkada ezzabit sabut no fai de, oinno eggúa dhaire tará zulum goijjé de yián Bangladecór gobormente. Oinno eggúa dhaire dóri kenna, gereftar gorí ziyór mazé de yián aijjó añárar sokúr mazé lot fa no za. Ottú dóille yó bútottu eri dá félaiye de, endilla sabut añárar hañsé asé. Kintu zennó añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, Ruáinga zatir azadilla Arakanor zobinor mazé larái gorér, etarar manúic ekdin dabai goittó zaile yó dóri ziyól mari féle, héndilla doriyar mazé dhufi zargói de, entú tuli aní yó óde óde ziyól mari de féle. Iín de asé, tará ki goittó saádde yián Ruáinga zati ókkol añára nize báñgi suri no hoilé yó, onorá kúb cúndor bála buzór. E Ruáingar hálot hondilla ói aibó de yián. Acá gorír onorá ehón kemor hálotor babote yó buzí faijjó. Tóile ehón aññí Ruáinga zatir uore aiyí. E tufan hoiyé de hóbor gún. Ehón añár Ruáinga zatittún ki gorá forer ar ki gorír, añára ki goijjúm de, yiánor uore kessú hotá hoiyúm. Hás gorí aññí hámic kom Bangladecór muhájer kemor mazé zedún añárar ulama keram ókkol, moloi alem ókkol asó, onoráre barbar aññí ethék gorí gorí hotá hoói. Kiyólla hoói? Añárar Ruáingar alem ulama ókkolor zoriya añárar din dóngco ói zargói. Dóngco ói zargói noór, onorá sosiyal midiyar maiddome dehór, añárar Ruáinga zatir zenin matá di uçé, iín kiristan ói zargói. Añárar Ruáinga zatittún Arkanot zaiyum de yián acá añárar dilottún neeli zargói de hétalla, añárattún héndilla Arkan, héndilla dec, héndilla kemp eri eri añárattún oinno decór mazé setel ói zagói forer. Toi Bangladecór kempottún oinno zaga mazé zadde hín 100or mazé 99% foijjonto zat bodoli bade zade. Yián onorá zano, onorá kessú maincé zanilé yó ar kessúye nozano. Hétolla onorá sabut cóñ hoóidde. Añárattú fottí ekkánor ezzabit sabut asé. Zendilla Bangladecór kempottún zedún manúic endilla oinno decór mazé, third countryr mazé setel gorí félaiyé, etarar honókkada tuáñra oinno dórmo, kiristan dórmor mazé no fara de héndilla sabut di faribá né? Añára cót cót di faijjum, kiristan dórmot faraiyé de yián. Toi iínor dayi hon óibo? Iínor dayi óibo de añárar Ruáingar ulama keram ókkol, moloi ókkol. Añáráre sóiyi rastare dahái no zadde. Añárar Islamor cúndorjo, añárar Islamor cúndor añárar muúntu aní no zadde hétolla buli aziya añárar musolman, Ruáinga musolmanor feçottú zormo ói baade añárattú Ruáinga ókkol endilla oinno dórmot fara zargói. Tóile asé zendilla aññí hámic kom hoói, 100or mazé 1% héndilla musolmanor moloi ókkolor bútore 100or mazé 1% gom tákit fare, 1000or mazé 1% gom tákit fare. Toi zendilla niki añárar uggúa Bangladecór kemor mazé ódde añárar Ruáingar moloi, Molana Iman Hosen sáb. Molana Iman Hosen sábe barbar Ruáinga zatir kessú sóiyi hotá hoóde yiánolla buli sosiyal midiyar mazé híyo uggúare deédde no fare ala. Ruáinga ókkole kemor mazé deédde no fare. Kiyá? Híyo uggúa de muthé larái hotá hoóde. Larái gorá foribó. Jihador mazé añárar hók. Zettót mazé dahá de, íba hóraf ói giyé, zendilla niki onora só. Ekkána gorí añí bari gorí ekkán añárar Imam Hasan sáfor ekkán waz fúnai, baade añí kessú hotá hoiyúm. Age onora añárar Imam Hasan sáfor waz san ekkána gorí fúni felo. Ekmatro Arkan basi kessú nai, jihad goríbolla toiyar ó, jihad goríbolla toiyar ó. Moloi óite, mastor óite, Bangal óite, gazakur, motkur, beriyan, beggín bair ó, 12 lakor mazé 1 lak no faibo. Mogor sóit 12 tuwa gabe inzale. Beggín toiyar ó, hodudur mal hono faiyum, malor zimma añárar deki. Ar ham bair ó, malor zimma añár. Tuáñra Bormattú ecce mazé sole boska howa nila. Gasor thengi howa nila, sabon howa nila, e namaz ega, insan badi ne naki Rohingya hori fari, namaz ega tuáñra. Sóiyi musolman ne? Tuáñra sóiyi Rohingya ne? Atar munajat gorí dim aya. Tuáñra sóiyi Bormaiya ne? Naki ma ediyar, baf ediyar illa asé ne? Kuna hali idgat to asé de ne? Ediyar no ne? Bormalla fet fure ne? Bormaiya ne? Abar somajor soli boska anila ne? Thangi anila ne? Telfal anila ne? Diye hone? Ekzonor asón hotún dhuke? Tere kizur háttar hotiya hotún dhuke? 12 gu 12, 1400. 10 zon táile 10 14. Hotún? Házar? Hé? Namatuwa. Zedún óibo goi 14,000, 15,000 ók, ekzonor ek góror mazé 15,000 ttú beci dhuke de né tiya? Hé hísab goille ek macor bútore Kutufalong óite Nasaribag foijjonto ho kuthi tiya dhuke? Ho kuthi tiya dhor ek macot? Ek macor mazé, te ek macor tiya loi mal kinile hodún faibo? Te ze Allaye hédun di fare, ze Allaye eto kuthi tiya bajet gorí ore Rohingyar hábe fare, hé Allaye ze dui mac mal di no fare? No fare? Zarare gout dóri ore rizuk foóñsar, tarare gout di ze dui mac fathai no fare? Biccác gore ze tare hoó de musolman, ze biccác no gore tare hoó de miyo laingar hór. Duk lage niya? Hé? Miyo laingar zamai asé no ere? Hé? Kuranore biccác gore hoó de ne? Hoilla biccác gore de tuáñra? Hon zano de? Hé? وإن الله على نصرهم لقدير. Allah hoó de tui bair óni, añáttu kudurot pawar asé. Feruinnare maijjílam de íba, Nomruddare maijjílam de, Nuh aláihis salamor koumore tottala dhufailam de, íba, Afganore hári loi diyé de, Folostinore ziyar raikké de. Añí no mori, tui bair ó, hone hoó de? Hone hoó de? Biccác lage to? Zai fariyum to? Zara zaiba, Arkanor mazé bou fuaindóre no hoi, honíkkare, ere duror mazé bou fuaindóttu bidai loi, Arkanolla zan dibolla, Arkanot jihad gorí ore, Mokka banaibolla, Afganistan banaibolla, zara razi Allar adai. Razi to incállah? Ó Allah, añára tuáñr hañsé wada gorí, añára kobul gorí lo. Allahumma amin. Bútore munafiki táile toba goró. Ar gole no hoiba. Bout zone hoó. Bout zone hoó. Noóile ekzon juab do. Jihador bafare zan foribo de yar. Honikka hori faribo jihad sára? Bangladecot to beggín jihad ola toiyar. Bangladecot to jihad goríbolla juddor gúcona sorer. India loi onno zaga loi. Foran di fele bana jihador boyan gorer de. Héçe bole yar tuáñra beci buzó eçe. Fura kitab leker de mufassir beggín Bangladecot. Házar házar alem. Hathazharir ustad, Jatrabarir ustad, Foridabadir ustad, Bosundhorar ustad, Jatrabarir Dhaha Mahmud. Ji, ji, murubbi ókkol, bái boinain, onora fúni faijjó, añárar Molana sáb beci cúndor boyan goijjé. Yián kiyólla fúnai de hoó né onorare? Onorare añí hotágan fúnai de, íba uggwá moloi sáb, Molana Iman Hosen sáb. Endilla molana hísab goille Bangladecor kemor mazé hoó zará niki óibo lage, mor hísabe 50,000or uore óibo. 50,000or uore endilla molana ókkol asé diya. Tóile 50,000or uore zodi ke molana ókkol endilla kemor mazé asé de óile, endilla sinare kúli di jihador mutallek boyan gorédde hozon asé? Ezzonó nai ri, e manúic eggúa dekílam diya. Ó bazi ól, mute mouloir nam dile ham noóibo. Dinore, tuáñra dinor giróstó ónoni, dinore basai tuáñra zoriya raikká ónoni mouloi ókkolor zoriya. Hó, tuáñra fottí ekkán dinor mazé añárar zeddúr buzír, zeddúr refot fair, e motabek zaile Bangladecór mazé 33 gán kemp asé dé, inor mazé ekkán dinor mazé hom gorí óile 30cán zagar mazé waz sára ó. Hoán, 30cán ebbe hom. 30cán zagar mazé ek dinor mazé waz sára ó. Héçe tuáñra honó ekkán waz sárar moidanor mazé, wazor mahfilor mazé tuáñra jihador mutallek boyan goijjó de asé né? Añára de no fúni. Añára ki fúni de? Hórat do, biya goró, bidecór mazé beçain tákile biçir hañsé aái zogói, kemot aái zogói, biçiyan dóri ere dure táile gom no, kemor mazé racón der hín hái hái boi táko, Allaye tuáñrare hábaibo, iín be hoiyó de asé de. Honódin héndilla wazor mahfilor moidanor mazé, Arkanor mazé zai jihad gorí añárar decór mazé añára zaigói, añára jihad no goille dec no faiyúm. Hone hoi faribá, át tuli moli ókkole hoiyó de yían? No hoibá. Kiyólla no hoibá? Tuáñra decót zaile tuáñra sandagiri, hórat maga bon ói zaiboi, héen tháar ódde. Hórat tuáñra decót zaile faibá. Ze Allaye tuáñrare kemor mazé hábai farer, hé Allaye tuáñrare héçe Arkanot zaile hábai faribó. Tóile saiyó na, endilla añárar Molana sáb ibár dóil hozon nilibá. Hozar, endilla 50,000ttún 10 zon, 20 zon moloi ókkole tuáñra waz jihador mutallek do. Añára Ruáingga zati fottí ekzon toiyar óibo Arkanor zobinor mazé jihad goríbolla. Añára Ruáingga zati honódin añárar Islam dórmore eri oinno dórmo kobul no goríbo. Aziya onorare nam báñgi báñgi no hoódde, social media mazé fottí ekzone dehór. Añárar hon hon manúic héndilla oinno dórmo farezar goddé yían. Ó bazi ól, beci afsús lage. E Ruáingga zati musulman ói, musulmanor feçottú ói, baade aziya Islam dórmore cánti no fai, Islam dórmore gom no lagi, oinno dórmor mazé faraire, oinno decór mazé settle ói zargói héen hoilé kúb beci ocánti lage. Allah hefazot gorouk, fura Ruáingga zatir murubbi ókkol añára fottí ekzone dua goríyum, Allaye añárar musulmanore cántit rakók, ze honó zagar mazé ocánti fadde hínore somadan gorí douk, enke añára fottí ekzone dua goríyum, fura Ruáingga zati jihadolla toiyari loiyum. Acá gorír onorare aziyar bidiyó eddúrot turai faijjí. Aziyar bidiyó añí eddúrot turai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyó hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.